Bang, ngapain pakai bawa rame-rame begini? Lu kagak tahu juragan gua lagi ada hajat. Eh bang, makan sekuteng di pasar Jumat, pulangnya mampir di Keramat Jati. Terus, Bang? Eh datang bang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang punya niatan datang kemari? Iya bang. Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Pasti keselak bang. Eh bang, kalau lu punya niat datang kemari, gue pengen tahu tujuan apa yang maksudnya. Abang emang gak kasih tahu Pak Tuan Reme? Eh, kalau gue tahu gua bakal nanya. Enggak nonton TV? Emang lu kata liputan 6? Enggak dengerin siaran Benz Radio? Buset, kata gue caplak kali. Enggak dengerin siaran di masjid keles? Kata orang meninggal, saya masjid. Eh bang, Apa? Pergi kondangan ke rumah Pok Omar, pulangnya mampir ke rumah Haji Mari. Ngapain bang? Kalau bukan lantaran Porina yang udah dilamar, nggak bakalan Bang Fahrul yang bawa kemari. Porina? Iya bang. Eh, di sini Porina ada dua, ada tukang jamu sama tukang pecel. Yang mana? Sebutin nama bapaknya. Tukang jamu, tukang pecel. Banyak bang di sini. Ilok kan Bang Fahrul kawin sama tukang jamu, tukang pecel. Tanya nama bapaknya biar gue kenal. Gua tanya dulu bang. Tanya. Bang Fahrul. Weh, salah. Lagunya apem. Oh iya bang, bang. Bang, katanya tukang jamu, tukang pecel. Sebenarnya babanya siapa namanya bang? Babanya bang? Babenya Haji Abdul Haq. Babanya Haji Abdul Haq katanya bang. Kayak gue kenal nih, Porina mana nih? Buset, mantan gua. Mantan dari mana? Apa? Maksudnya babanya mantan majikan gua. Suwe banget. Gua pernah jadi tukang kebunnya dia dulu. Eh, jadi lantaran Porina anak majikan gua. Iya bang. Bang, kue loyang, kue bolu, mateng ya di pasar ikan. Ngapa jauh banget Eh, bang? apa lu kagak sayang sama nyawa lu datang-datang udah ngelamar anak majikan? Nanti dulu, nanti dulu. Kue apaan bang dulu? Maksud gua ntar dulu bego. Gua bukan sama kue kali. Maksudnya apaan nih bang? Bang pakai bawa-bawa nyawa bang? Gua usah belaga bego dia nggak tahu. Eh bang, jalan-jalan ke Muare nanemin pohon pare. Ngapa pohon pare bang? Eh, lu kenalin gua Jawara yang nguasain wilayah Cinere. Abang yang nguasain Cinere. Buset, tanya lagi. Lu tau pasar Minggu? Pasar Minggu. Depok, Depok. Senen, Senen. Kampung Melayu. Kampung Melayu. Tahu? Wilayah kekuasaan kamu. Terminal bego. Tahu terminal ditanya. Gua kirain wilayah kekuasaan lu kali bang. Enak aja lu. Bang, begini aja deh bang, bilangin sama majikan lu sebelum nampan-nampan ditaruh di atas panci. Apa ada panci bang? Eh daripada niatnya nggak kesampean, mendingan lu bawa pulang majikan lu kawin sama panci. Waduh. Aduh. Bang Fahrul mau dikawin panci. Yang punyanya dua tuh, karet. Bang, Bang Fahrul yang ganteng kayak gua lu mau kawin panci. Mendingan dia aja bang yang mukanya kayak gunting kuku lu kawin panci. Buset. Eh bang, kalau begini ibarat baju kepalang basah masak nasi udah jadi bubur. Apa jadi bubur? Biarpun ayam mati berkalang tanah setapak aja gak bakal mundur. Mau mundur? Gak mau mundur bang. Emang apa bang? Tahu bang. Kejeblok PSM bang kalau mundur bang. Mundur juga ya, berelok ke sana ya. Iya bang. Ya sekarang begini aja deh bang. Ambil kepiting, mencabit kerang, kerang ngumpet di balik batu. Kapan dia pakai ngumpet? Eh pasang kuping lu terang-terang, adepin gua punya jago yang tinggal cuma satu. Cuma satu jagonya. Emang dia doang, nggak ada lagi. Lah ini bukan? Gue buka. Enak aja, wakil lurah tuh. Wah, kalau lagi lurah. Ini bang, jatuhnya bang. Iya, adepin jagoan gua. Gua bakalan adepin bang. Adepin. Emang kalau misalnya mau dapat perawan sini kudu berkelahi syaratnya? Buset, pakai ditanya. Jangan kata perawan bang, nenek-nenek pakai berantem. Buset. Neneknya pakai berantem. Berantem. Kalau begitu bang, bintang seawan-awan ayah hitungin 1001. Cakep. Berapa banyak abang punya jagoan yang adepin satu persatu? Lu mau ngadepin? Siapa lagi kalau bukan? Lo. Siapa lagi? Pasti lu. Bukan gua. Buset, bukan dia. Action dong yang mana berarti? Bang, lo aja bang. Gua. Lo. Nih jagoannya bang. Teman dikit. Percuma gua bawa lu. Maju. Ini, Ya. Bang, ke Tanah Abang beli rambutan ke Pejaten jalannya lurus. Gampang nggak belok ya. Bang, kalau emang no anak majik juragan abang mau ngambil anak majikan, gue minta no calon pengantin buka sejurus dua jurus. Waduh bang. Abang kira-kira kalau Iya dong. suruh buka sejurus dua jurus berani kagak nih? Siapa? Yang bakal kawin bapak apa ini? Bang? Katanya siap bang. Dia mau buka jurus? Ya. Berani juga udah rapi buka jurus. Eh bang, kalau gitu emang ke Pejaten jalannya lurus pohon palem jangan remes-remes. Terus, Kalau pengantin sampai buka sejurus dua jurus, ay khawatir ntar malam dia bakal lemes bang. Buset, niat banget mau malam pertama mantan gua. Kalau begitu bisa diwakilkan? Buset, kayak gubernur pakai wakil. Yang mana wakil gue pengen lihat. Nih bang, wakilnya bang. Baru dia gue turunin. Ini? Iya. Buset, kerawe, bawa balon. Ini jaware, badannya kayak aqua galon. Wah, lu dikatain aku balon bang. Bang berantem udah salah aja gua. Jangan pakai nyela-nyela bang. Emang dia kayak apaan bang? Kayak spidol permanen bang. Buset, parahan lagi hitam medok. Berani bang dia bang. Berani bang. Ada pindah bang. Yang begini. Iya. Gua kupas. Buset, kata kacang kulit kali gue kupas. Eh bang. Betul. Tahu yang namanya rawe? Tahu. Pasti lu kenal kali semenan. Tempat gua mancing. Liatin gua jaware. Halo jaware. Lu lihat gua punya mainan. Kasih lihat. Ayo. Malu. Wis. Segitu aja bang, tapi nyontek lagi. Buset, kata gua testing nyontek. Enak aja lu. Tuh jagoan aja bang. Itu jagoan lu. Jagoan aja bang. Buset, segitu doang mainannya. Sekarang aye pengen lihat mainan abang. Lu mau lihat mainan gua? Mau bang. Yakin lu? Yakin. Nih, mainan gua, Bang. Ya. Tuh, mainan gua cakep kan? Apa mainan itu? Emang apaan? Yang begini-begini. Oh, jurus. Jurus. Ini mainan ini kali. Mainan itu. Aduh, Bu Arta punya Oke. itu. Maju dong. Emang apa? Yang disuruh. Ah, lu aja dah. Aku masih baru. Masih baru. Suwita, Suwit. Suwita, Adil. Ah, diskusi mulu kayak anak PAUD. Cepetan. Suwit ya. Lu jempol. Berarti tunjuk. Oke, sip. Nah, lu menang. Maju. Sekarang yang menang maju. Maju. Ganti udah. Lu yang bego, maju. Nih bang, bang, bang. Ya, dia. Dikupas. Buset, apa kali? Eh bang, lu dengerin bang. Mau dengerin. Apa yang jadi tusuk belati? Apa makin tusuk? Naik perahu lurus jalan. Apa kagak belok? Berapa banyak bang jago pada mati? Sama lu. Lihat, lihat dulu bang. Gua lihat. Cakep, ayamnya dia nih. Oh. Oh. Udah jangan banyak. Ya bang, kalau sariawan. Oh, sariawan lu. Ini jagoannya bang. Oh, juara satu di Pejaten. Pasti main silat nih. Coko, coko. Ah, apa coko kayak 17-an. Jagoannya bang. Ya. Ya. Jangan mau kalah bang. Tuh murganya kayak aku argo layangan, tau gak lo? Itu dia. Terus gimana nih? Adu aja bang. Adu. Adu. Yang mana? Lu lagi kali ya? Muka lu kayak biji kecapi, cakep nih. Ya. Iya bang. Maju deh, Bang. Maju lu bang. Lu yang mau ambil anak majikan gua? Buset, punya nyawa berapa? Tiga kayak Mario. Mario Bros. Buset, Mario Tot lu. Buset. Lu suruh siapa datang kemari? Lu gak tau demang gua. Siapa nama demang lu? Demang gua udah terkenal di Kalibata. Siapa namanya? Bang Fahrul yang punya kontrakan tiga ubin. Oh, bujuk. Tiga ubin. Tiga pintu, bloon. Tiga pintu. Gua lupa. Apa tiga ubin? Kebanyakan kontrakan. Loh iya itu. Lu macam jawara yang mau golok. Nih, 13 jahitan. Gua cokan. Khusus buntu. Campur gledek. Buntu gua. Ini sesar kali. Begini aja deh bang, ambil galah metik buni, ambil tampe buat tempatnya. Cakep. Eh bang, kalau bang Parul mau jadiin Neng Rina bini, langkain dulu mayat gua. Lu tiduran. Buset deh, sambil geledek banget, emang buat polisi tidur. Apa bang? Apa? Ikan belanak mati direndam, ikan emas dimakan Pak Widodo. Lu katanya mau ngajakin gua berantem. Ya. Lu nggak ngeliat tampang gua kalian lu. Buset, kalian tuh dari mana bentukannya? Pangkalan. Oh, pangkalan. Aduh. Katanya. Pangkalan bang. Eh bang. Ya, Eh bang. iya, apa sih? Eh bang. Eh, apa sih? Lupa gua. Ah, dia lupa. Lu harusnya kalau lu ngapalin jangan ngeliat cewek, apaan lu hilang. Aduh, bisa aja. Ini gua ajarin. Pantun. Gua tes lu suara lu. Kalau belajar sama gua. A. Kagak kencang, kencengin lagi. Iya. A. Ah, ngapa begini lu sikat gigi ya? Mulut lu bau pop es. Kencengin lagi. A. Kurang A. A itu. Ayo lagi. A. Kue sosis tuh bang. Habisin dulu. Gak enak banget gua berantem udah makan. Masih ada apa nih bang? Tai ayam gua anjir. Woi, dari mana lu bang? Udah habis belum? Dari mana kek? Wah, kue masih ada nggak, Bo? Jangan-jangan lu ambil di sini lu. Gua minta minyak gua. Cari pantun. Gua ajarin ya. Mata lu jangan bisa aja, Pak. Liatin dia. Udah inget belum pantun lu? Siap. Belum? Udah habis belum tuh? Dah, gua ajarin. Fokus. Udah. Awe awe. Awe awe. Cakep. Kencengin lagi dong, Bang. Buset. Biar Bang Fahrul denger no. Ulangin. Awe awe. Awe awe. Cakep. Anak nyamuk. Anak nyamuk. Terus. Muka aye. Muka aye. Nyai kunyuk. Cakep itu. Mau nyerah gua lagi. Nyela. Gua udah ingat sekarang. Ingat. Yaudah, sip. Eh bang ayam jago makan bekicot ngumpet di kolong peti. Ngapa ngumpet? Mendingan lu gak usah banyak bacot. Emang apa? Berantem bang, gue bebasin bang. Lawan, lawan. Berantem? Iya. Enggak dulu, enak aja. Pertama lu lari. Lu yang maju ah. Serem dia gede badannya. Lu. Iya. Iya. Lu. Iya. Kalau gitu lu. Dah. Gua kirain berani kali. Iya lu. Maju bang, diam aja bisa Honda apa? Lu yang hadepin. Lu. Ya kecil katanya lu kecil. Kecil lu. Tuh. Apa maksudnya bang? Tai kuku ini. Jagoan gua nih. Katain dah, katain, katain dah. Eh bang, lu dengerin bang. Kerawe, sandung paku. Terus paku. Lu jaware, muka lu gitu. Ya. Pantun apaan? Lu lawan bang. Balas bang, jangan malu-maluin gua. Balas. Sip, sip. Mik kasih. Gue pengen denger. Kemek. Dah. Udah. Lu mau jawara gagu kemari? Lu gak ngerti. Gak akan ngerti gua. Lu jangan bego. Bang, lu udah ngopi belum? Tuh bisa. Bisa ngomong, gak dengan begitu sekarang gagu. Oh lapar. Lapar. Nah, udah berat beda aja bang. Pantun gagu dia. Bang, gua kira lu beneran kali. Eh bang, nari udah bang, lu jangan bapak bang, itu berantem aja bang. Gua agak sabar jadinya. Lama amat. Kayak main galaksi. Sirkus bang. Nah, udah tiba ngomong dah, gua gak ngerti. Oh dia minta diiringin, Pedro katanya. Ini pakai adro. Oh iya. Eh, jangan, capek dia senang. Ya ini bang, ikutin sawan ini nih bang. Hajar dah. Oh, Wah, lu. Jadi lah. Bini lu belum ada soalnya. Salah, lu sono. Gua. Kayak main galaksi. Ngomong sama gua lu. Lu juga bego ke sono. Komplit ini nih bang. Iya, jatuh. Wah, awas bang. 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 Itu gurunya Bebri mah belakang. Kan kayaknya gua kenal kayaknya nih. Kenal. Timbalin lah. Timbalin dah. Lalu apa? Keren. Gue cacingan kali. Iya, gue kayak kaki ceming. Bang. Eh bang, udah bang. Bang, ini gagu besok ulang tahun ini. Hati-hati bang, udah. Lu kalah. Kalah, lu kan jatuh. Kagak mau ngalah juga dia. Gue sentil juga. Eh, jagoan lu kalah nih gagu. Masih ada lagi gak? Ya, masih ada lagi bang. Masih ada. Lu dengerin bang. Gua dengerin. Bang Fahrul nggak salah nyari jawara ini bang. Terus Ini yang satu ini sakti bukan sembarang sakti bang. gimana kesaktiannya? 3 hari 3 malam nggak kena nasi bang. Buset, puasa bang. Kagak punya beras bego. Buset, gua kira puasa kali. Yang kedua bang, Yang kedua, setiap bis maghrib dia itu makannya nasi putih sama air putih. puasa putih. Emaknya nggak punya lauk. Buset, gak punya lauk. Jawara lu miskin amat. Gua panggilin bang. Panggilin dah. Masuk bang. Lu lagi bang. Waduh, nih dia gede nih. Udah kalah. Udah. Udah kalah. Lu di mecin aja sono dah. Sombong banget ya. Udah kalah. Bang lagi. Buset gua keluar. Lu aja. Badannya gede. Pegangin golok gua masih basah. Ini bekas bunuh orang darah. Ya, dicat kayak orang lebaran. Pegangin golok gua. Nggak ada, koplak. Yang begini. Apa emang? Pelecehan. Kasih tahu. Bang, lu dengerin. Gua dengerin. Rejan recehan bang. Recehan nah, recehan ada kembalian. Cuma udah kepik itu. Lu yang kelihatan ngoceh bang. Ayo kalau bagian Bagian apaan? Kasih tahu. Oh, bagian pukulannya, Bang. What? Hati bang, bahaya nih bang. Jagoan gua adu jurus cakep nih, gua demen nih kalau begini nih. Keluarin bang. Ya, mau kemana? Pergi, lu mau kemana pergi? Lu tahu aja cakep sih. Lu mau kemana? Sini. Itu jatah dia, jatah gua. Mana? Nggak mau makan. Enak aja lu. Orang lagi ngaronin ntar. Terusin, Geng. Pelecehan mulu tadi ya. Udah. Santai bang. Besok dia mau maulid bang. Apotek sana apotek. Sianan banget begini begini mau hajar aja lu. Lu mau nimpalin juga? Gua timbalin. Iya. Pegang mic gua. Turun, ya, lawan. Temen diri bang itu. Tega banget tuh bang. Kabagelnya cocok bang. Aduh. Itu bukan paku. Tadi ada sanggahan. Apa sanggahan? Habisin bang. Iya bang. Gua ngadepin lu sekarang, Bang. Bang, Ya Allah. Lu buat berantem bukan buat nyium. Lu kata cabe-cabean. gua bagi gua dikit. Berantem. Capek-capek aja kagak mau nyusul gua. Mauan lu. Antem aja bang. Maju, Bang. Oh, Ya. Tukeran peci. Sini lu kata mau mimbar. Sini. Nah, peci banyak angkat tuh dia. lu kurang berapa sih, Bang? 4 gram itu ukurannya. Wah! Habisin! Pukul! Kapol! Tenang! Mantep banget! Bagus tuh kayak dia! Tenang! Apa sih? Ya, kalau marah. Merah lu kayak datang head. Kenapa merah? Gua nggak ngeh. Itu baru celana lu gua dodorin. Habis ini baju gua buka. Gua habis laundry bang itu. Aduh, kacau banget. Pedang ini bang. Oh, menebas gua. Jago, bantuin ini. Asik, gagu cakep juga nih. Doa, doa, ya. Amin, amin, amin. Amin. Aduh, apaan? Jangan bang. Apa dia? Sakti juga. Gampang banget. Gede doang badan lu. Cabut golok gak kuat. Bang, Ah. Salah namanya lemparan. Main lempar-lempar aja gua rambutan kali. Gua ambil. Minggir lagi lu. Tadi bang. Hari gua ke tangan gua. Bentar lagi pala lu gua pinggir. Iya. Ya, Bang. Udah bang, udah bang, udah bang. Bang, ini lu udah kalah nih. Apa lu mau ada pesan-pesan terakhir bang? Kasih mic-nya dia bang, dia mau ngomong bang. Ada Bang pesan terakhir Bang. Apaan bang? Minum aqua di kumur-kumur. Minum aqua di kumur-kumur. Aqua disimpan dalam buntelan. Aqua disimpan dalam buntelan. Bang, kalau gua nggak ada umur, Kalau lu nggak ada umur, bayar kontrak aku 3 bulan. buset. Kontrakan 3 bulan gua bayarin. Gua nih ngubak 5 bulan. Bang, Aku belum bayar kontrak. Wah, parah banget lu bang. Bang, soal berantem ayo dilakonin. Apa yang rombongan udah boleh masuk nih bang? Ntar dulu, lu tahu kan gua cuma jangan diasinin makan nasi di kandang kude. Terus Syarat pertama udah lu penuhin tapi masih ada syarat kedua. sebutin dah bang. Jangan lama-lama bang. Mau tahu? Iya bang. Bang, tukang sate dagangnya malam jalannya muter laut keranji. Terus Bin Gua bang. minta lu jangan cuma pada bisa berantem tapi gua pengen denger lu pada bisa ngaji. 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 Kalau begitu bang, tumbuh ketan jadinya uli ulunya kudu ditapein. Terus Bertahun-tahun bang Fahrul bisa ngaji, lagu yang abang minta bakalan dibawain. bawain gua pengen denger bang. Bang Fahrul, so ngaji. Dia aja kali ya. Bisa gagu ngaji. Iya lupa. Udah minum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bang. Ya dingin ya dingin ya dingin ya dingin ya dingin ya lilin ya. Ya Lil. Assalamualaikum ya Abal Kiram. جئنا جميعا بحرمة هذا العروس فاقبلوا بترحيب رحمكم الله. يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل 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 ليل. Apa gago lagi? Gago bisa ngaji, Bang. Tuh Bang, soal berantem udah ladenin, soal ngaji udah dilakuin. Apa yang rombongan udah boleh masuk? Cukup dah, Bang, ayo cuma bisa pantun buat Bang Fahrul. Buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tulung petikin. Bang, ayo bangga bukan sembarang bangga, mantu kayak Bang Fahrul emang lagi ditunggu-tungguin. Alhamdulillah, ahlan bik. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب.